Sue will go first. Okay, there goes the egg and the ice cream. Morning! Morning. 20 baht per person versus 200 baht per person. Food challenge. Okay. Here we go. Let me go to. Oh, there's something for 40 baht. Yeah. We save 20 baht. Yeah, 20 baht per person. So we are looking for a specific meal, or Sue is looking for a specific meal for us that we know we can get 20 for baht. 20 baht per person. นี่ข้าวเหนียวขายหรือเปล่าคะแม่ค้าเพิ่งมาพี่เสร็จกี่โมงคะสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะข้าวเหนียวถุงเท่าไหร่10 บาทโอเคค่ะเดี๋ยวมาซื้อข้าวเหนียวโอเคค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเจอกันนะคะเริ่มเที่ยงก่อนฮะได้ค่ะครึ่งชั่วโมงนะคะเอาแค่ข้าวเหนียว2ถุงแล้วมีอย่างอื่นไหมคะก็จะเป็นลาบหมูอ๋อไม่เป็นไรเอาเฉพาะแค่ข้าวเหนียว2ถุงนะคะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ Have you found it? I found it. Okay. Yes. The sticky rice. Okay, so it was sticky rice that we were looking for. Yeah. The 10 baht. 10 baht I per ordered person. yes. Okay. And then now we go looking. Go back to look for something to eat with the sticky rice. Yeah. พี่คะจะมากี่นาทีข้าวเหนียวถึงจะเสร็จ Okay, apparently it's not done yet. No done I just How is it done? you mean must go get 10 baht anything 10 baht Anything, not anything. โอเคค่ะมาแล้วนะคะโอเคได้เพื่อนด้วยเอาปลาหมึกหนูจะเอาอันนี้ค่ะ ค่ะเลือกเลยค่ะไม้ละ ได้ 10 ค่ะ บาท ไม้ละ10หนูเอาไม้หนึ่งเนาะ ค่ะได้ แล้วก็ what do you want this one is sticky I prefer this you can choose I take Okay, this we've one got one of these. Let's take one of those. okay okay let's just pay 20 baht 20 baht yeah this 20 baht 20 baht. yeah เอาไปกินข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียวขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โซเชียลเราศึกษาในนั้นอะไร วันนี้ลูกค้าต้องเยอะแน่ ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์แบบไหน ซื้อข้าวเหนียวแต่เช้า สายไหนองค์ไหนมีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นตรงประเด็นมากขึ้น แล้วจะ20 baht Another 20 baht. การเจริญภาวนาของเข้าสู่รูปรอยเร็วขึ้น ถ้าคนจะเอาจริงไม่เหลวไหลไม่เหลวแหลกผมก็เลยมองว่าพุทธศาสนาเจริญแง่วัตถุเสนาสนะก็เจริญมั่นคงแง่จิตใจของผู้คน Come ก็ on. งดงามนะ It's hot. อย่างเกิด Steaming, yes. การเกิด It's nice ภัยพิ fresh บัติ tea ต่างๆทั้ง อร่อย นี้ อร่อย Very nice. น้ำท่วมจนมาถึงโควิด Kap kun kap. ผู้คนเรา Oh, it's hot. มีน้ำใจที่งดงามช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมันแคบลงเข้าถึงกันได้ง่ายช่วยเหลือเพื่อคูณหยิบยื่นแบ่งปันแล้วทุกคนมองเห็นความตายมันอยู่เฉพาะหน้า พี่อยู่ไหนกันเนี่ย ความเจ็บความป่วยมีได้เท่ากันความตายมีได้เท่ากัน Kap kun kap. ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นใจ We've got our rice สองคน and our meat. Let's go find a place to eat. This is this This is the fish and the calamari. So this is our meat. this Dried for fish and you. dried calamari. This for you And then this is sticky rice. It's quite a lot. a lot yeah Quite a lot. quite a lot okay. Pink fish. You can get
the food for 20 baht. That's what we get. Mm. Not bad. And Two I bags of rice and some dried fish and calamari. and I keep yours very full. Mm. Very filling, especially with the sticky rice. Mm-hmm. Okay, I think we are done. We can't anymore. So we saw something earlier. It's not part of the challenge, but we want to go back there and try it. So stick with us. It's something weird. It's something weird. We'll see on that side. Okay, we are here. We're here for ice cream. And not only ice cream. Yeah. We are here for ice cream with egg. Now Yeah. there's a first time for everything. Let's go do it. try. Okay. Let's just see if somebody. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Let's just ไอติมขายไงคะถ้วยละห้ามีไข่ด้วยหรือไงคะ เอางี้เดี๋ยวผมคุยฟังกั ได้ มันมี3รสกะทิชาไทยและไม่ได้คุณจะได้3ลูกแบบเนี้ยคุณจะรวมก็ได้คุณเลือกกันกินก่อนพอคุณได้จิม3ลูกเสร็จปุ๊บใช่ไหมท็อปปิ้งที่ขายดีจะเป็นกี่ลูก Okay, Sue will explain to us now. เอาไอ้นั่นน่ะ เอาฟังผมก่อน นะ อันนี้50อันนี้50แต่ถ้าคุณอยากกิน2ไข่เลยอ่ะอย่างละครึ่งลูกอ่ะเป็น60อันได้2ไข่เลยในถ้วยเดียว โอเคแค่นั้นนะ ไข่เยี่ยวม้า1ถ้วยอ่ะ เอาเป็นรสธรรมดาก ะทิอย่างเดียว อย่างเดียว Just explain to us quickly what happened. Okay, they sell for the cone 50 baht. So you can choose, yeah, this is a boat, yeah. You can choose what flavor you want. Yeah. And then they got two different, yeah. They got the salty egg and that they call, well, back egg. I don't know, but anything. Okay, so it is with the egg. Yes, Egg and ice cream. yes. And then also you, This is if very you weird. want a whole egg for yourself, you pay for 60 baht. So another matter, we can Thai today. Now, What egg is it? ไก่อะไร ไข่เป็ด ไก่เป็ด they call ไข่เยี่ยวม้า I don't know what. Duck egg. Yeah, Duck that egg. egg. They put inside on the something the dog with. I need to pay. What is this other yellow stuff here? หมูหยองthe pork. Oh, so it's pork with egg and ice cream. Yeah, the pork. The pork. มะพร้าว This is so weird. It's very weird. And how much was this? 50 baht. 50 baht for this. Yes. นี่ครับ ขอบคุณมากนะคะ Kap kun kap. The moment of truth. Let us Sue will go first. Okay, there goes the egg and the ice cream. And how is it? Egg and ice cream. Actually, Is it nice? no. Love it. I don't know if I'm ready for this, but here goes nothing. Okay, let's try the pork with the ice cream first. No. I'll try the egg now, but this is a pork with ice cream. Wow. Actually, it's nice. I must say, it's lovely. I must say the pork with the ice cream is not too bad, but let's try the egg. It's duck egg. Duck egg, ne? Okay, there we go. There's some duck egg, some pork, and then ice cream. It's so weird. But I must say, it's nice. I must say it's not as bad as I thought it would be. Yeah. I still prefer the ice cream on its own.
but it's not that bad. But there we go. We've tried it, something new. This is the first time for everything. Yeah. This was the first time for us. Not bad. And Yeah. you guys joined us as we tried this concoction Yeah. here. Let's move on to the second part of our challenge. 200 baht per person meal. Let's go find the right place. Okay, I think Sue just found us the best place Yeah. with a view to spend our 200 baht per person. Yeah. Yes. Okay, let's go in. Let's go and see. In and see. สวัสดีครับ ก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่าปกติคือหนูเป็นเด็กมาใหม่เลยไม่น่าทราบ ดูให้พี่หน่อยได้ไหมเพราะเราเด็กมาใหม่ใช่ป่ะดูให้พี่หน่อย While Sue is ordering, let's admire the view. Let's show you quickly the food. So here we have the yellow curry with prawn and calamari. On this side it's totman, prawn, พรค่ะ prawn. And then we ordered 3 plates of rice. So there we go, and then plus the water. So at the moment we are standing on 355 baht. Yeah. So this one was 150 baht, Yeah. this one was 150 baht, and then 15 baht per plate Yeah, of per plate rice, for the rice, and then 10 baht for the water. for the water. So we're on 355 baht. I think this is enough for us at the moment, and then we need to save some money also for a tip for the waiters. Yeah. Very nice. It's a lovely. I am so full. And the best of all is, we stick to our 200 baht per person, so 400 baht. At the end it cost us 355 baht for the food and the water. Yes. So 400 baht with a tip. We are happy. This was amazing. It's the food's very lovely. And that's our bowl. This is our food. That's our bowl. And this is 400 baht. This is 400 baht. Kap. Thank you. That was amazing. I'm so full now. Yeah. We did it. We did it, and that's the end of our challenge. So we did the 20 baht per person and now the 200 baht per person. Yeah, and then next time if you want to come see the view, yeah. This is the that. place. Yeah. There's a name up there. So okay, that's it. That's it for the challenge. Yes. Thank you so much. We did it. We did We it. did it. And we'll see you guys in the next one. Stay safe. Bye. Bye bye.